Omanchu muliro Ndizi TV andonsi asobere tena ndini gocharagira Chinsa Ikomi chabanwa chinga jingo kwarigania semesa ya mangana mayinde tumayana lyanda de gwateka imena isiko ya Gusii okobori kwa nabono ira chinga kyawe cyabene ando amana lyana kwariganeria senjere ko yachute kyagera mange nyora chikoraga egosike koragense yamo yabona marwa bakorende inja Chinsa Ikomi nigonda senjere yo ko chuteri nkote na lyanda tokorekana imena isiko ya Gusii anene krabali kibeito para Chinsemo abo bayanda te gotorigeri na gotusangireri ndaji go sansamano ekoraga ense yamo yabona marwa Kuruchingo ngonye chense ili anyimo chasugusu amona bosongo ngukobori benenje go ikomwelio uramana lyanda gwatika ime na isiko ya Gusii otebuna nabo gotobwatia sensemo ye mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News digital boyga sensemo ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News okunyola chinga kinabo kwenda sensemo ya X @Ndizi TV News we kerengal kyabuna botambe yotogeregeneti kira chinga kiwetera senamba ira siskinegero ngukobori benenje go ikomwere katokubatana na bugeni nyanja mo yoko yareta wetera senjera yiri ugamo nechibicha karagosomugo cha sole na inche Brighton Makori. Sense Mary yomunwe biorokererio no mosa Joshua Auta kabisa kwenda kibina nera gochira senjera yemanyererio gose asenjere yo ye sign language Joshua Auta teto ya chake kurwa University ya Kisii asaboro kiwali tukele banyara bako bekero chigutwa ase baike asumo yego yinyara ko keranwa no wasiri wegisemi sekir ombaki machogu banyara kawote abuna bone serikali ni goya bwato kire chibese go Jazz University asogosira chisemi ase ense ya Kenya boigo gatia bara ibanda bekerana nase moyego yo no mugabana bwe county ya Kisii Paulo Simbarati omobunge onyalibali cha Jesail Chanda kati yabara ibande ekero vice chancellor of university nere anyara kakobekeru bene egutwa yokoba vice chancellor of university yo gesachete as university tuturenga ki esekir machagu naraga okwana as university yo anekranyara kawikerana asumo yegaboko bekerwa chigutwa kwa baroki wababere bakosomera as university yo ya Kisii. Our target as a government is that each and every year we should be able to have a minimum of 1,000, because our public universities, people who are teaching, the lecturers, PhD holders, we only have 47%, and the progression as we move forward, we want that particular percentage to get to 70% or even better. Last week, Friday, Nairobi University, we had 73. In September, they had 80. That is a total of 153. Kenyatta University, I think we also had almost 50. So I think we are making good progress moving forward. As you walk out of the gates of this university, remember that you will be derived from ambassadors of Kisii University. Let us therefore see in you the values and the principles of Kisii University out there as you assume your various roles in national development. Amange bono kurwasi university yumulike tumiri mama ina ndeto twarga ndi robot ya senjere wekranu karajo kororetera gikuragense yemo ya bono marobekro totigana na kurwasi university ya Kisii niko bono mugumende bwe county ya Kisii donya to distotanyaraga kubwatu kachibetse ujya sebyombe ase county ya Kisii anekranya kwa boli bajikutumeka chibese jibu ya asenjere kwegendelia ekaraba debina inere njere yemo yogosira abaswati ebyombe byabasaye amana bali banyarde bakwerikia soko saba chibese kurwa sekyobekeri kyankafu abunenjere yamo yokwegendelia mureberi yokorekana asobisi yomugumende base county ya Kisii. Binkintaba likere 1,500 wose milioni aseki ekaro mwanga akerete chikure mwanga akerete 6 milioni ase constituency abu 6 milioni no ebisimabire no chibasa lichire no chibese cheno chire chebyombe bono na chirega echi chionsi twabekera neti chietire echeke yegegere ya 10 million ekogenda sebyombe 46 nebyombe bi abande bakonyora 150 abande 200 abande 250 depending on buna mwaicholeti tini numwaringe boicholi nchena rengo ngabangina nabatakire motumye bia next time naende tobo wacha
ebyombe tokoba kinyakoba funetinga kire ebyombe tali byonsi biranyole lakini yamuki atachire Johnson chinyore onyo yonde tari konyore gesima oyonde konyora lekyombe onyo yonde tari konyore kyombe omwana yo konyora le basa tari wanja kwa nechisinda ekira esechieke gante geto chire chinge chigo cha chinyinge naende nabo mokonyora sebono tunambia Mungu asante echira na chimokonyora Korwa ubono donya nigagenda goikase wodi ya marani asomirana n'abamenyi bensemeyo anekero abakiria bwote ekero basangane byombe binde asensemeyo bunenjere yamo yokwendekibina na barabo banyole Christmas kia bwango asade abuna nachikoiro muswada asebunge enene iria jikolenganga ki abantu bakonyora ubagi none chingaki iche Christmas program ya mama county yo woncho kanana na komanye bita abantu baitu bagwete nande nyendere ko basisitiza donya na ngaf talinye toko baendage njichi project cyane na mache basari nkege gotoka because chibestiane ne chinge nebyo chibese china chibongete 6 million na constituency na chingo kolere miremo bono go chichagaiga etogo partner na basani baitu kuna bono ga kantole na Minto Foundation iko bakuru Chinsa iko bara America nonye para bugwaro kugere bari social media bara buna abantu bachandikete bari kiri buna abantu they don't afford a meal so kuna barere na baira na gali mungu nabana ndi bakotebya abantu ba Minto na kiga kiaro Kenya twale abantu bachandikete moroje mwaro direbire marega endagera yoka zimoke nafu but as we go by we are going to improve tochi toligere na kinki toko abantu kere sustainable ege simana toko babekera ne chiro ebintu biri bikongonya abantu nandi to improve ko ba beggars to etenenere to independent igo abantu ba Minto to eri bagatutonya gotara tonya komanya mechando bune kere naende nakabesa kagaita gatika go chakaba mambe na mambe nde nabakonyora to manyira mahitaji no bunangana we represent before the floor of the house monyole yutubiyosa Ekiombe kia uongozi wa utu korwase wodi yataba korwase nzema yatabaka Nikolitko liolero banyara bakobeke kambi asumuchubo songo anenekero banyara bakurwa maigerio ochi ase abateneri bechi kanisa amona bali bege koro ase county ya Kisii esemine yigo chikoira matukabere ase enseme bawo kwana nigo badena nerenjire yemo yokoleta ekanisa amonege koro amo asokurwa maigerio ekero moligeto ndemo stvinere ara enseme ikolende kana kingese atotomire koru asensemeyo Hiki kikundi kimekuwa kikifuatilia sana wanawake kudhulumiwa na watoto wa kike kudhulumiwa, haswa community nzima kudhulumiwa. Sasa tumekuwa tukifuatilia, mimi kama women rep wa Muslim Kisii County pia tumefuatilia, tunaona majanga yanarudi chini, watoto kudifailiwa, wajane kudhulumiwa, mambo hayo yanarudi chini. Na kwa siku ya leo nina imani yale tutakuja kufundishwa yatakuwa ya umuhimu zaidi. Nchabono mnandigeredi semina yetu abaire tuansire biya daktari Kirbo nari kumwira nimbi amana sengenjo yariganiri biya kuturangeri gocha mune semina twegeria mangana mange nane ntogendere kwegeri mono ase amangana yeke Gusii culture yaito yonsi yebirwe yairanirense goetera abantu banarire abana banarire gukwane Kiswahili na manganande igo bono daktari mbi amona sengenjo kwa tunyoire na gutubeka amo twegerania mangana aria yande tutamaye asamarieta ne n'umunyagitari Keoro nigondo machemani obobasi constituency ase mwamu Gusii nyagetinga heritage ase semina ya lero narorire yachakire no mogoko monene mono na masoma iguru mono ikiagera nguchikorora turi huna tubwenete kwaena na masikani twins huna Gusii kuruo mwana bakomonto monene ekero keribono abakenya bagendete konyore biewa awo korwa asabadaba abarai awo nigomo seneta bwi county ya Nyamira Okongo mogeni anyara gakorwe biewa awo
gochi asabatakanwa ase County Nyamira anene kurwa ase kanisa ya Church of God Nyamira asiboigo basubate obanyara bakumwakira mbuya asoko bainyora asoko baibyewa anene kroba chakire Christmas ansegeka kia abwango moyigo ini gokorekana ase kanisa ya Tente Church of God ase abasubate obanyara bakogokera gekorwekyo kyomoga gyomoseneta bwe County Nyaraga ko baibyewa anene asekewa ye Christmas. Nibune nande nyasa kabomuya nande bunatobereire omuya nande twayetwarire asenga kiyiga itangani ngakero yo minto seneto kongo ngambiya mono egekogera nasoitio omo koboka somo guko agatosira pa omo seneto ito egento ngokwana asale asa gutacha obunyansi bwagororoka nande mokoira no obunyansi bwagororoka oborai no bagenderere akina ase moko tikotosira batebire mbatagete kogendaria keombeke egere tonyore no ne mbori no ne ngoko na into abana baito mbari gisukuru babe bagosoma chinyomba chito ntobwati ni chiagura ngokorie gwatana kibami ntonkieke akire ndo tororera mabera abangina amo basukie mo ba magoro tabe omo sena tambu yamono tiya sagusenie wanto batokobwatira nase county ye county nene yamara singinche merebe miya wakorire kwabere gokonya abangina baburaka bekanisa ito ya Church of God baimokerere igoro tobwaterane ekiombe nekiya naende gwesoya ase kiombe kende gionsi negento kieng'encha enene muchando ndi bwensi okonyora nga bari muri na bari bw'ikiombe nabwo abamino bange nabo baragoika Omowasiri o Cooperatives and Micro Small and Medium Enterprises Simeon Jerui nikobono anyaririga kuboria bambasada bali bachoretwe bagochiko baki ambassadors sinze kurwa sinze ya Kenya bajikwena kibuna nkoba bale abagwani abaya igorense ya Kenya asichinze jiri banyarire bagotuma bagokwana ase County Nairobi anene asomusangano bale daki ambassador eji amo no mukonyi bumurayi bwense amo na prime cabinet secretary nikobono baba siri na kubatebuna bachokore merememia asinze jiri batumirwe. Vile unauza nchi yako ndio tutakuwa. Ukienda ukisema nchi yetu unajua tuko na shida, COVID imetumaliza, mvua imetuvuruka, sisi hata sijui tutakuwa namna gani. Hiyo uchaguzi karibu tukwishe, ni Mungu tu alitusaidia. What image are you painting of Kenya? Ukisema hata sijui nilisikia nini, unaona magazeti, hata wewe unaanza kufuata mambo ya magazeti. Your mission is baba yangu na mama yangu, they are the best. I have no other mother, I have no other father. Who is this man who will talk bad about his mother? How can you talk about, you have no other mother? Kama ni ako anatembea uji, tafutia ye nguo. Kama hajakula, tafutia ye chakula. Kama ni hajavaa vizuri, umpeleke kwa fashion shop. Mtengeneze, arembeke, akae mzuri, akue mama yako wa heshima. Na wewe utaheshimika na sisi tutaheshimika na nchi yetu itakuwa nchi ya kujivunia. Sensemo ya ye omowasiri baba wasiri Musari Mudavadi boigo oromo wasiri bwejinze Jesco ni ganyaraga ko batebe buna Kenya ni yebwatesiko ya ye boige karobako eda sinze jiri bago chiko represent Kenya wikabanyare bako brigeria UNESCO yo ya tingire nande banyare bako bwatenya ba Kenya bonsi bali barasinze jo Jesco. And Kenya becomes a focal point in this Horn of Africa agenda. So be alive to that particular issue. We are seeing through the aggressive approach of the President, William Ruto, Kenya is now being quoted in strategic documents of some of the key global players. The US, around their security documents and what have you, Kenya comes in. China, it comes in. I think the Japanese Blue Book on diplomacy, Kenya comes in. Recently, the UK, in launching its white paper on diplomacy, seeks out the President of Kenya to even put a commentary in that document. So this is an opportunity also for you to isolate these things and magnify them to our advantage.
because clearly then Kenya is generating some very critical interest. It's becoming pivotal, and you have now been put on the front line to further. Nere kaukwana asumusangano yuyo baretamo chi ambassadors, high commissioners, deputy head of missions somo juu Nairobi kwa sensema ya Karen niko mukonyi bumurai bwenseri katika shagwa neranyara ka kubatogi asoko choru kwabo wega sabate binasi Chinsa bakogenda banyara bakobwata sia bakenya bonsi asoko akenya isiko nago kini isiko yae asinse jiri bagochia. And when you listen to them, you really appreciate the value of talking to them. Talk to the people of Kenya who reside there. They'll help you because they know, they understand that country, they understand the opportunities, they understand the people, they understand the traditions. You can never go wrong by engaging your countrymen in the country you are serving. Create time and engage them. And they'll be able to help you through, to settle down as quickly as possible, and also help you understanding that country and the opportunities that are available. Again, on the issue of labor migration, it's a low-hanging fruit for this administration. There are many opportunities. Asirero nganjiri ngorira bu manjumura kunendia nkonyiru na gekora gense ya monenu se banmarwa magaya mangana maya ekorochiko letu na efrinese ni otochikwenda AMASEya mwirto manyoro mugabana bwe county Kisii asengwana ya bene marwa ya lero asala yodebialia kolire aso bokoreri bwaye buno mugabana bwe county Kisii aso mwako yomo nara dandaro bireti ochokora ase county Kisii ende anekune county nero ya kinde kimagendero ayonsi nekro yara girense ya monenusu ya bon margoba karochikoba imeyandist byonyora yomo na mange bonara chigwata karotora chikoba no mugabana bwe county Kisii Paulo Simbara tikobwata chitariki nkotena bono uruge mapema oragere erinde onyara kogotegera ayonsi bono mugabana arachiko kwana amona bariki korwa sorongo rwa Gusii na wakerembe mona krochorta ko tengera ndist binero wansu Gusii etwabaterna Joshua Auta yene kibinago cheira sinjira yebimanyererio abugeri nyanja mona kibinago cheira sinjira yijibicha amo niliogi nanjena ya somago cha sole ninje Brighton Makori. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Asamuretani ngorogwa mukogoti Joseph kubaretera umurobere w'emisa Jumapili kubaganiria emeyega ye Christmas ekia nabayigo omwaka omuya o 2024. Ikiwa unamtafutia mwanao shule ya matokeo mema, basi The Elimu Academy ndiyo jawabu lako. Wana madarasa ya kutosha kuanzia PP1 hadi grade ya 8, computer lab, magari ya usafirishaji wa wanafunzi, walimu waliohitimu, wana laboratories kwa elimu za sayansi, eneo zuri la mafundisho na interviews za intake ya January zinaendelea. My name is Cosmas Nyabala, head teacher Elimu Academy. Elimu Academy is one of the best schools in Kenya and actually the best school in Kisii County. You are welcome for the ongoing interviews. Interview fee is 1,000 shillings. Other requirements are writing materials like a pen and a pencil, assessment book,